Halleluiah. Halleluiah. Tuni Topan ama kammalte mah kihawm sawn thei ding thupha hong pia man Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Nuntakna hong kawi Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Hun manpha hong pia i Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Amen. Amen. Pasian kammal mah thupi ngaungau ei guai, khat veivei ciang nisima i buai ngeungau, ngim ngeungaute sang Pasian kammal mal khat tawh teh theih loh i mai cia maw. Pasian kammal mah thupi ngaungau, Pasian kammal mah lungngai ngaungau ding thupi semsem ahi maninah, tuni tang mah zong Pasian kammalte a kihawm sawn thei dinginah Topan thupha hong pia ngiat ahi man ka lungdam pha deuh semsem. Ka lungdamna zani sang tuni lianzaw, tuni sang zing ciang lianzaw ding hi lai. Amen. Amen. Tuni tak pen Lai Siangtho mun bang deih ka hi hiam cih leh, Late nambat 34na deih ngei. Late nambat 34na, tua buppi maw, tua buppi, tuni-in ah tua tawh kihawm sawn nuam ngiat hang ei. Late nambat 34na. A vekpi a bel sim leng sawt lua ding ahih ciang maw. Tam bel tam sam kei, 22 dong om. Ahi zongin ah a vekpi mah ka sim man khat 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 a hong sim ding aw. Tua pen bang hiam cih leh a masa penpen in ah tang khatna hong sim ding ei. Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding a, gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen. Tua khit ciangin ah a thumna, kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni, ci-in ah hih teng thum hong gen masa nuam ing. Hih pen David i a at hi-in ah, David in ah Topa ka phat ding a, ama phatna ka gengen ding hi, ci. Hih pen ka gen man bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tu laitak pen i khangnote hi zong tu laitak pen bang deih uh hiam cih leh amau, ei Kawlpau bang leh ta deih mate, brand mate, ahih kei leh a nam, ei pau a hi leh a nam suak ve. Ahih ciangin amau, a man na khangnote in gen leh a nam cih dan a gen. Tua khit ciangin en dong puan khat khawng i et ciang zong hih pen bang ta deih a leh bang brand a leh kici ei ve maw. A brand in thu gen ngiat e. Tua ciang a tam matna zong tua mah in thu a gen ahi ve. Tua ciangin hih David in ah bang na gen hiam cih leh, hih ka sim ciang bang gen ka hi nuam ka hi hiam cih leh, David i ngaihsut nak leh na lungsim uh ah bang om ahi a? Maw, i lungsim ah hih David i ngen nak leh i lungsim ah bang om? Pasian phatna hi den e David a pi. Ai na. Amen. Pasian phatna hi nge. Tua ciangin Jonah hi leh i lungsim ah bang om? Ngapi, ngapi om pah lian ahi ve tua Jonah hi a brand. Ai na. Tua ciang tun tua bangmah a, eite zong, i nute hi zong, pate hi zong, hih khangnote hi zong e, ei brand om ding e maw. Pawlkhat pen i muh phet lian a bang ci, siangtho ahih ciang ama brand pen siangtho na kithei lian e. Ai na, na sang thei uh hia? Tua ciang kithawi sitset khat pen ama brand bang, kithawina. Tua ciangin David pen bang hiam cih leh ama pen Pasian min phatna hi ngiat ahi ve. Amen. Tua ciangin hih lai munah David in ah bang na gen hiam cih leh, Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding hi, ci. Topa ka phat ding a, gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen, ci. Hih lai munah bang gen nuam ka hiam cih, gimna a thuakte zasak unla lungdam uh hen, ci zen e, hih David in ah. Tua bang hang hiam cih leh, Topa phatna sungah gimna teng bei hi cih pen David in tel lua hi zen ahi ve. Amen. Tua ciangin gimna thuakte gen un a lungdam uh hen, ci. Tua ciangin bang gen lai hiam cih leh, kei tawh Topa i phat khawm ding hi hang ci-in ah a zawn hi ta hi ve. Maw, amah a phat, Pasian a phat tak ahihna hih lai munah bang gen nuam lai hiam cih leh, Pasian pen a phat tak ngiat, a biak tak ngiat, a nungta ngiat ahih lam pen David in tel cih tak a tel hi zen ahi ve. Tua ahih ciangin kei tawh nakpi takin a phat khawm ding, ama min pahtawi khawm ding, mite gen un, a lunggim mite sam un, a lungkham mite sam un. Mate, i bangci dia, pampai a kisa mite, lungkia a kisa mite sam un, kei tawh phat khawm ding hi hang, hih sungah bangci lungdam uh hen, ci, lungdamna om hi. Pasian phatna sungah lungdamna om hi, gualzawhna om hi, cidamna om hi, suahtakna om hi cih pen David in ah a na thei lua na na hi zen hi cih pen hih tang khat tawh, tang nih tawh, tang thumna in ah hong gen hi cih pen gen nuam ing. Tua ciangin David i a brand pen bang hiam cih leh Pasian min phatna hi hiat e. Amen. Tuni na nang le kei e le hong kigen le bang dan hong kigen tam ni, ai nute bang hi le kha de ciang. Mi phunphun khawng a zak uh ciang, ka nu tawh khawng kici kha tam ci ka ngaihsun ngei. I brand khawng maw. Mi phunphun khawng a kei le a phiat ningneng pian khawng i om ciang, hei nute khawng ci ding lauhuai pian sa e maw. Tua ciang a i brand pen bang hi ding hiam mate. Tua khangnote, tun no i na ut uh bang hiam maw. Tua ciang a, dena siamah Hau Niang ngen bang a kam khauh vatvat i pau de, ka nu dan ci khawng na tate in phawk ding sang lauhuai kidop huai mahmah e maw. Ngen nop in ah, hih David kumpi pan Pasian min phatna, Pasian min phatna hi ama brand pen, amen. Tua ciang tha ngah semsem kai ve. Tua ciang a hih David kumpipa David pen Pasian min phatna i cih nak le ama i mitkha om pah lian hi zen ai ve. Tua ciang hih tang khat, tang nih, tang thumna hih tengah a gen nuam hi hang cih. Tua khit tak ciangin ah, tang lina bang na om hiam cih leh, Topa, keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawng hi, hong dawng in ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi ci. A launa panin ah honkhia. Tua leh Pasian in ah a launa pan a honkhia pak ahi na hi lo. A masa bang David in ah Pasian sam e, kiko e. Pasian in a honkhia pah hi lo. David in ah Pasian kiko, bang hang kiko? Pasian lo tawh hi thei keng cih pen tel. Bang hang? Amah lunggulh, Pasian lunggulh. Pasian kisamsa, Pasian lo tawh hi thei lo, ahi lam kitel, Pasian kiko, Pasian aw za nuam, Pasian ompihna tel nuam, Pasian ompihna thei nuam, Pasian kiangah amah David pen na na kiko in ah. Tua a kiko tak ciang Pasian in ah David pen na na a launa khempeuh panin a na kem ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. Late nambat 3 tang 4na bang na ci hiam cih leh, nakpi takin Topa ka ngalsap a, amah in a mual siangtho panin kei hong dawng hi ci. Pasian i kisap lam kitel in tua pen nakpi taka Topa nang tawh i kikona, Pasian i lunggulh nak le Pasian hong dawng ahi ngiatna tuni in ah hih tang 4na kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hong gen suk samsam dingin den ciang a kikal kong gen nop tam lua hi ciang a hun bel tampi tak ngah nei sam maw. In ah tang 4na bang na om leuleu hiam cih, tang 4na i gen khit ciangin ah, tang 5na, tang 5 tawh, tang 6 tawh, tang 7na hawi phot dingin tang 8na maw. Tang 5na tawh, tang 6na tawh, tang 8na tawh sim nuam hang ei. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah honkhia hi. Tua khit tak ciangin ah tang 7na den ciang gen ning in ah tang 8na hong sim ning ei. Topa tawh kikhawl phot unla ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi uh hi ci. Amen. Amen. Topa tawh kikhawl phot unla ama hoihnate sin un, ama a beel mite mi lungdam ahi hi ci. Tua ciang tang 5na amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Amen. Hih lai munah bang gen nuam hi hiam cih leh amah en unla ci. Na Pasian kiang pana, Pasian i et a, Pasian mah i koh ngeungau le ama kiang pan hong pai limlim pen maizumna om lo, kipakna, lungnopna, thupha ahi ngiatna hong gen nuam hi. Amen. Tua ciangah hih ka sim ciangin ah bang phawk ka hi hiam cih leh Matthai a lian 7 a neu 9 pan 11na bang na ci hia leh hih tengah, pa ahi note khatpeuh in na tate uh anlum hong ngen leh suangtum pia ding na hi uh hiam? Ngasa hong ngen leh gul pia ding om na hi uh hiam? Note mi hoih lo hi napi-in na tate uh tungah na hoih piak ding ngaihsun thei na hi uh leh, vantunga om na Pa un a ngen mite tungah a hoihte pia zawkan ding hi lo ahi hiam ci e. Tua ciangah ei a hoih lo nu le pa in zong i tate i hong ngette pen hong nget banga mete i piak ding ngaihsun ve vo, i tate hong nget banga pia lo ah hi lopi i piak ding, kuan pia ding, tuate pen Pasian ei a hoih lote na leng zong tua dan thei i hih leh, vantungah na Pa un note ngetna mete hong pia lo ding, a hoih hong pia lo ding um na hi uh hiam? Hi mawk ai ve. Tua ciangah i Pasian in a tapa khat bek a neih hong pia ngam a, a sisan buasak ngam a, mete Hih zah hong it pa in ah eite tungah a sia hong pia ding ahi hiam cih nopna hi. Tua ciang Pasian kiang pan hong pai limlim pen mate, thu hoih, thu manpha, hauna ahi zongin ah thupha ahi ngiatna hih lai mun panin ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi ci ngiat. Pasian tawh, Pasian tawh i kithuah a, Pasian mah i ap a, Pasian kiang pan hong pai hi na maizumna, maipakna hi den. Tu le tua i tel zawh loh na le, na leng zong a tawpkhakna i maitai nading, i maipak nading, i kipak nading, i gualzawh nading, eite a dingin a sia hong ngelsak ngei lo i Pasian ahihna hih lai munah kimu thei hi cih pen gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, a neu tang 7 le tang 9-na, dena sagihna, dena sagih ka hawi khe pen maw. 7 le 9-na bang na ci hiam cih leh, amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi ci. Amen. Amen. Amah a zahtakte, amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Amen. Tua khit ciangin ah, 9-na bang na ci hiam cih leh, amah a mi siangthote aw, Topa zahtak un. Bang hang hiam cih leh, amah a zahtak mite kitangsapna nei lo hi ci. Tua hi ciangin Topa a zahtak mite kiangah Topa vantungmi in giahphual sat hi ci ngiungeu hi. Amen. Hih lai munah bang phawksak lai hiam cih leh, ei thu um mi maw, nang le kei, Jesu honpa ngumpa a sangah suahkikna nei-in ah piangthaksa mite pen mi siangthote hi hang. Maw, mi siangthote, bang hang mi siangthote, bang hang mi siangthote, a siangtho zo hi lo. Jesu pai le da, Jesu puanpi tawh kituam tak ciangin ah, Pasian mai-ah midik mi siangthote a ngahte hi hang. Jesu hang bekbek a midik a ngahte hi hang. Mi siangtho cihna a ngahte hi hang. Ahi zongin ah hih lai munah bang hong gen hiam cih leh, Topa zahtak ding gen hi ve. A mi siangthote ci ziau lo. Topa zahtak ding gen. Amen. Tua pen tuni in ah thupi sa mahmah ing. Kei nuntakna zong tuni hong kikhawm khempeuh tungah i Pasian in maw, a zahtak, amah a zahtak ding deih hi ve. Amah a um ziau ding bek hong deih hi lo. Amah a sang ziau dingte bek hong deih hi lo. Maw, ta amah a zahtak ding deihna hi i Pasian in. Bang hang hiam cih leh, mihingte in ah Pasian i zahtak ahi zong mi khat na zahtak theih nadingin ah, ama i hihna, ama i pilna ahi zongin ah, ama i na bat zawh loh dikna, ama thukhualna, ama i kamnemnate a kipan ama lungtang puak limlim na zahtakna om ahi ve. Tua ama hihna na telhtang ciangah nang na zahtak ding a kilawm banga zahtak thei pan. Tua hi ciangah Pasian pen amah pen zahtak ut hi. Topa a zahtak mite kimah ci hi. Tua Pasian pen amah pen a kilawm lam, Pasian pen phat ding a kilawmpa, biak ding a kilawmpa, a siangtho ahi ngiat, a nungta na khempeuh, leitung na khempeuh a khut sungah a om Pasian ahi ve. Amah pen bangci zahtak ding kilawm lo, ama cih pen zuih ding a kilawm lo. Amen. Amen. Tua ciang a mi siangthote aw, Topa zahtak un, mi siangthote bek hi lo, Topa zahtak kim nia, Topa zahtakna gen ngiat hi lai munah. Tua ciang khat veivei ciang ei i nuntakna i kitangsapna hong lak mahmah e maw. Inah Pasian thu pen i up ziau bek hi lo, i zuih ding hi lai munah tampi tak om. I zuih ding tampi tak om. I up khit ciang i zuih toh ding, i nuntakpih ding tampi tak a na om na na hi mawk. Tua ciangah Topa a zahtak mite kimah Topa vantungmi in giahphual sat hi ci. Topa mi siangthote kimah ci lo, a zahtak. Nakpi taka thupha hi, thupi hi. Tua ahih manin hih ka sim ciangin ah bang mukhia hi hiam cih leh, Kumpite nihna a lian 6 a neu 15 pan 18-na sungah bang na gen hiam cih leh, Elisha nuntakna. Elisha pen a tawma hong gen ziau ni, a Lai Siangtho na sim nop uh leh, Kumpite nihna a lian 6 a neu 15 panin ah 18-na sungah bang na na gen hiam cih leh, Elisha pen zingsang tho baih in ah, khuadak in ah a om tak ciangin ah, amah tua lai munah Lai Siangtho na en le cin, nasem tangval khat tawh na om in, tua tangval khat in ah, tua Elisha pen khua a dak a leh tua tangvalpa a kimkot a zihziah, sakol lengte le meilengte dim zihziah hi ci ve. Maw, meilengte dim zihziah hi ci. Tua a dim zihziah tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh hih tengah, ka lai, ka Topa, bang cih ding i hi hiam a ci hi ci e. 15na maw? Kumpite nihna a lian 6 a neu 15na ah, ka lai, ka Topa, bang cih ding i hi hiam? Bang cih ding i hi hiam a ci hi. Amah in kihta kei in, bang hang hiam cih leh amaute tawh a omkhawm sangin eite tawh a om tamzaw hi a ci hi ci. Amen. Amen. Kihta kei in, amaute tawh om sangin eite tawh om tamzaw hi ci Elisha in ah. Tua pen kua a gennopna? Vantung mite a gennopna hi ta. Amen. Na muh theih, amah a muh a galte, a muh theihte uh meileng tawh sakol tawh dim zihziah. Ai a, tua ciangah Elisha tawh a omkhawm tangvalpa in ah, a lai Topa, ei bang cih ding? Topa, hihte dim zihziah ta, ei bang ci zawhzawh ding? Elisha in, lau kei in, amaute tawh omkhawmte sa ei tawh tamzaw hi. Ei tawh omkhawmte tamzaw hi a ci zen ahi ve. Tua pen a gennop pen vantung mite eite tawh omkhawm kici. Elisha in a thei luai zen ahi ve. Amen. Tua hi ciangah hih lai munah bang ci hiam cih leh, tua hi ciangin Topa in tangvalpa mitte honsak a, tua ciangin amah in a mu hi ci. Hih ma in ah Elisha in ah Topa Pasian kiangah thu ngen hi. Tangvalpa mit a hon theih nadingin ah thu ngenin, tua khit ciangin ah tangvalpa a mit kihong hi ci. Tua khit tak ciangin ah Elisha kimkot mualtung khempeuh le mualtung khempeuh sakolte le meilengte tawh kidim hi ci. Amen. A kha mitte a kihong hi ta ai ve tangvalpa. Elisha in Pasian kiangah thu a nget tak ciangin ah amah tawh omkhawm tangvalpa a mit kihong. Elisha kimkot ah vantung mite a mu hi ta. Amen. Amen. Hi zen ai ve. Tuni i nuntakna hih sung panin ah bang tha la nuam hiam cih leh, khat veivei ciang mi ngam mi lei ah i om ciang pen maw, khat veivei kithanem thei mahmah, no na tua ci uh hiam thei lo. I dan i zia le kibang lo. Pau le ham le zong tel ngam, tel zo ngap lo mate. Ngai ngai ta leng le khat veivei a leh ngap ah i zak hun zong tam lua. Taktak tua khit tak ciang i ngeina mate, i upadi dan le thei lo. Khat veivei ciang en pen, bang ci ding ah i ahi ziau ding khong i ngaihsut pen amau i upadi khong ah ciang pen na nasia mahmah cih dan. Ina i tel zawh loh mi ngam mi lei ah i om tak ciangin ah i tel zawh loh tampi tak om e maw. I tel zawh loh tampi tak om. Tua khit ciang i maimial ngaungau hun zong tampi tak om e. Tua ciang i thanem ngaungau hun zong tampi tak om e. Khat veivei ciang hih i Kawlngam lam hi zong inn lam ten bet hih lam un mahmah. A hiang khat veivei ciang ka thuaknate uh thuak ding ci a thei khol hi ciang na u tam aw ka cihnop hun bang om phial maw. Cihnopna ah hih thuphate zong hi mah, ahi zongin ah mi ngam mi lei i tun tak ciangin i dan kibang lo, i zia i tong lak kibang lo, na khempeuh a thak, mawtaw hawl a kipan na khempeuh a thak, pangpa i kisak hun tam lua. Tua dan khong ka ngaihsut tak ciangin ah khat veivei ciang i tate zong tua banga mate, mi sungah, mi lakah, mi vom mi kang lakah pen a thanem ngaungau hun uh, a maimial ngaungau hun uh mate, a bangci dinga, pangpa a kisak ngaungau hun uh nak tam sinte cih pen phawk kai ve. Tua ciangah tu hih banga mi ngam mi lei i tun laitakin ah ei zong i thanem hun om, pangpa i kisak hun om, kuamah i banga i kim i pam i muan i suan ding a om loh hun zong tampi tak om, i thanem ngaungau hun zong om hi. Tua tak ciangin ah tuni in ah i Lai Siangtho in ah a ngen mah bangin ah vantung mite in eite kimah om ahih lam ka phawk hi. Amen. Tuni in ah nang le kei zong tua i phawk ding, Topa i zahtak ahih leh, Topa thu i zuih a, Topa deih banga i gamtat ahih leh pen Pasian vantung mite in ah eite i kimkot ah giahphawl sa dang om ngiat hi cih pen khamuang takah i lak ngiat ding pen tuni in kideihsak ngiat hang ei. Amen. Tua pen i nasepna zong khat veivei ciang thanem kisa, khat veivei ciang cimawh kisa, khat veivei ciang en bangmah thei lo i ciangah a thei zaw deuhte in hong nen hun zong om thei mai tak maw i nasepna khong ah zong. Tua takteh Topa ci a, Topa mah ap hi leng a vantung mite in eite hong huh hong panpih ding pen hong koih lua hi cih pen tuni in ah kitha kipia nuam ngiat hang ei. Na koi lam pan nang kisam na hi hiam? Na khuak lam hat kisa lo na hi hiam? Na tha nem kisa ahi hiam? Ahi kei leh Na pumpi pan, na pumpi damlohna pan maw ahi zongin ah, na thanemna koi lam pan, kampauna pan maw ahi zongin ah, mi siam banga na siam lohna pan maw ahi zongin ah, i thanemna khat le khat pen kibang het lo ding hi. Ahi zong tua a kibang het lo sung mah pan tuate hong huh dingin ah i Pasian in vantung mite eite kimah hong koih hi cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam ngiat hi hang. Tuni nute ni ahi, nute makaihna, WM te makaihna hi mah bang, i nute bang a diakdiakin ah i tate pattahna ah kicinlahna, i kisak zawh loh hun tampi tak om mai ve. A le kha khat peuh le, a tua pen kei hang maw? Ai kei le hih pen kei pattah ding Pasian hong piak hi napi-in ken a pantah zo lo maw? Ci-in ah i lungneu hun, i thanem hun, i lungkiat hun tampi tak om hi. Ahi hang, tuate munah tuni-in ah nang pilna, nang siamna, tuate sang, Topa, ka hih zawh lohna panin ah, ka kicin zawh lohna panin ah kei hong huh ding vantung mite ka kimah koih na hih manin ka lungdam hi. Vantung mite aw, kei hong hopih in, kei kicin lohna pan hong huh in ci-in ah tuni-in ah i Pasian kiangah kiko zaw ding hi hang cih pen tuni-in ah tha kipia nuam ngiat hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, tang 11na panin ah tang 17na dong, hih teng bel hong gawm lai ning ei. Tang 10na pen den ciangin ah ka khup nadingin ah hong koih ning in, 11na pan 17na dong sim ning. Ka ta aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu kong hilh ding hi. Nopna na neih theih nadingin nuntakna le khansauna a deih kua ahi hiam? Siat nading panin na lei kem inla, zuau ngenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak matengin delh in. Amen. Amen. Nak thupit lua mate. Khatvei sim lai ning ei. Ka ta aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu kong hilh ding hi. Nopna na neih theih nadingin nuntakna le khansauna a deih kua hi hiam? Siat nading panin na lei kem inla, zuau ngenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. Amen. Amen. Ka kilem nading khong pen i hanciam zong a kul. Tua khit cianga i hanciam laitak khawl ding hi lo. I phak mateng delh in ci mawk. I Lai Siangtho in maw. Tua cianga hih lai munah a dang zong gen be ding om kei, dena Siamah Hau Niang in zong hih lai munah tampi tak hong gen khin inah, siatna ding panin na lei kem in, zuau ngenna panin na muk kem in. 14na ah siatna panin kihemkhia inla a hoih bawl in ci mawk. Hih lai munah maw, leitungah e, leitung pen i Pasian inah a uk ding i galpa koih ci ni maw. Ahi cianga hih lai munah ei tua mun sunsan taka om i cianga leitungah pen siatna tawh a kidim ngiat, hoih lohna tawh a kidim ngiat i ve. Tua mun santak panin kihem in a cih nop ciang, i kim i pamah siat theihna tampi tak omna paninah nang thu um mi khat na hihna tawh kihem in. Hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tu laitak maw, zo i kisisak hon khat om ahi ve. Sem zo i kisak zong om. Tua khit ciang pelh zo i kisak zong om. Tua khit ciang kidek zo i kisak zong om. Ahi hang maw, tu laitak den ciang mah zong a hoih lo hong pai pah lel. Na tel ciam uh hia? Zing ciang zong hong pai pah. Tua khit ciang tu laitak na sep zawh khat den ciang, tu laitak itna na khah zawh khat zong den ciang maw kikhah zo lo thei. Tua khit tu laitak a hoih bawl zo na kisak khat maw, den ciang zong kibawl zo nawn lo thei hi. Tua hi ciangah hih lai munah hong zo lua, i galpan hong zo nuam lua, siat nadingah hong zol lua, hong zo nuam lua i ciangah, hih lai munah Pasian inah bang hong pia hiam cih leh, Pasian kammal inah bang hong pia hiam cih leh, hih lai munah i zat ding kammal hong pia e. Tuate khempeuh na zawh nadingun bang hong pia hiam cih leh, Efesa a lian 6, a neu 10 pan 18na sungah Pasian galvan zat ding Pasian hong pia e. Pumdo ngawp dinga Pasian inah pelh kei ding, hih kei ding cih dana hong ci hi lo inah, hih danin ze-etnate hih danin do un. I galpan hong zawh loh nadinginah na kam na muh na kep theih nadingun hih bangin ngamta un. Hih banginah kampau un, hih bangin ah om un ci-in ah, hih Efesa a lian 6 a neu 10 pan 18na sungah hong pia hi. Pasian galvan i zat ding hong pia hi cih pen tuni kigen nuam hi hang. Tua pen bang hiam cih leh a en nuamte a dingin ah Efesa a lian 6 a neu 10 pan 18na sungah na en le uh cin tampi tak om a, tuate lak panin ah bang na ci hiam cih leh kawng ngakngak bangin thutak zang unla ci. Kawng ngak, i kawng ngak, i ngak tawntung bangin ah thutak zang un. Thuman thutak tawh kipelh kei un ci. Tua pen, tua bang na hih nak uh leh i gal pan hong zo lo ding hi ci-in ah, i ngamtat zia ding, i om zia ding hong hilhna na hi hi. Tua khit ciangin ah awmdal bulh bangin thuman zang un. Maw, awmdal bulh bangin i zat tawntung ding. Galte in hong hih nuam in ah, hong su nuam in ah, hong khoih nuam leh tuate munah hong khoih zawh loh nadingin ah thuman zang un ci. Tua khit ciangin ah kithawi a khedap bulh bangin ci. I kithawi ciangin ah khedap i bulh bangin ah lungdamna thu a gen dingin kingingkhol tawntung un ci. Tuate pen Pasian in ah leitungah i kidal nadingah hong piak galvante mate, galvante na na hi hi ci. Tua khit tak ciangin ah siklukhu khuh bangin ah hotkhiatna nei un ci, hotkhiatna khu un ci. Siklukhu i khuk bangin ah ngalte hong dal dingin ah, i lute hong khoih loh nadingin ah, i lute hong khoih khak loh nading siklukhute tawh kidal bangin hotkhiatnate tawh note kidal un. Bang hang hiam cih leh hih hotkhiatna cih pen Jesu in bang hang kei hong nawngkaisak zo ding na hi hiam? Ka ngalpa aw, kei bang hangin hong nawngkaisak zo ding na hi hiam? Pasian in kei hong hotkhiat mipa ka nu, mipa hi ing ci-in ah lukhu, siklukhu khuh bangin ah tua hotkhiatnate tawh kidal un, khu un ci-in ah hong gen hi. Tua khit ciangin ah Pasian thu pen ci, Pasian thu pen namsau zat bangin ah zang un ci. Tuate tawh kidal un hong ci ve Pasian in. Amen. Tuate tawh i kidal kei leh, ei ci le sa tawh i kidal leh en zo ngei lo ding. Ei pen i do pen ci le sa, khat le khat a kido hi lo ei pen. I do pen bang ci bang, i galpa ahi ve. Satan ahi ve i do pen. Ei le a kido ding. Tua pen amah hihte i zat kei leh, ei ci le sa tawh i do ngawp a ahih leh a kizo ngei lo ding. Ei i thatang hanciamna khong i suan ngawp leh a kizo ngei lo ding. Ei i pilna khong i suan leh zong a kizo ngei lo, amah pil lua, amah siam lua, amah tei lua e. A tei luat a Pasian a dem nopnop ciangin Pasian in ah leitungah hong khiatsuk e, amah pil lua, amah tei lua, amah siam lua ahih manin ah Pasian in note leitungah khuazing bangin ah mite na om sung un ah tuate hong nawngkaisak thei i galpa na do nading un ah ci-in ah hih bangin ah galhiam galvan zat dingin ah Pasian in ama kammal hong pia hi ci. Tuni-in ah i awmdalte thuman thutak zang a mate, lungdamna thute ngenkhia a, hotkhiatnate nei a, Pasian thu pen namsau kisapna munah namsau zat banga Pasian kammal i zat theih kei leh ei pen a guallel dingte hihna tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah Pasian in a guallel ding hong deih lo ahih manin tuni-in ka tate aw, kong piak galvante na zang un. Kong piak Pasian kammal, kammal vangliatnate tuni a kisapna munah zang un hong ci hi. Tua ahih manin tuate i zat theih nadingin ah tuni-in ah a mun a san ah i zat theih nadingin tuni-in ah Pasian kammal zong i sim hong kul hi. Thu zong i nget hong kul hi. Pasian kammal zong bang a deihna ci i kan hong kul hi. Tuate mah tawh i zat zawh kei leh pen ei pen i galpa a kizo zo lo ding, ei pen a kipukcip ding dinmun na na hi hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah siatna pel un hih i Lai Siangtho ah pai kik leuleu lehang. Siatna panin kihemkhia inla a hoih bawl in a cihna munah tuni-in ah hih i Lai Siangtho Efesa a lian 6 a neu 10 panin ah 18na Pasian hong piak galvante zangin ah siatnate a kizingcip thei a tuamtuamte i pelh nadingin hihte zang ding hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang om hiam cih leh 18na ah Pasian sila suakna. Hih lai munah 18na bang na om hiam cih leh lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a hon hi ci. Amen. Lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a hon hi ci. Hih lai munah lungsim kitamzan i cih tak ciangin ah mihingte pen maw, i vek a kibang i ve. I lungsim ah, i lungsim ngaihsutna ah Kiphasak lo hang i cih hang manah khat tek a kinei kiukiu mihingte. Tua pen i puaksuk mate, i puaksuk ngiat, i nu sung pan i pianpih ngiat ahi ve. A lian a neu zong om ding. Ina i pianpih ngiat maw. Ina hih lai munah Topa mah misuan a, Topa aw, kei bangmah hi vet kei ngei, nang lo inah kei bangmah hi thei vet kei ngei. Topa aw, nong piak pilnate mah zong nang nong zatpih kei leh kei a ding sihna zong hi thei ei. Nong piak hauhnate na leng zong Topa nangmah nong zatpih kei leh ngu a suak thei hi zen ei. Topa Pasian aw, nang lo in ko pen hi thei vet kei ngei ci-a kitel sitset a, Pasian mai-ah kisurrender na maw, bangmah hi kei ngei ci-a i lungsim khempeuh Pasian mai kisungkhiatna tem kiangah Topa in a tuate pen bangci, amah in a na honkhia. Lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zan ngawpte a honkhia i Pasian ahihna tuni-in ah tua zong a kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, 19na, 19 panin ah, tang 19 panin ah 21na dong gen nuam leuleu ing ei. 19 panin ah 21na ah, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin, thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi. Amah in thuman mipa kem a, a guh khat zong kitan lo hi. Siatna in migilote that ding a, thuman a mudah mite gim kipia ding hi, ci maw hi. Hih pen 19 pan 21 hi ei guai. Tua hi ciangah hih lai munah bang gen nuam leuleu ka hi hiam cih leh, hih lai munah Daniel nuntakna, Daniel nuntakna tawh en nuam leuleu hang. Daniel a lian 6 a neu 22na sungah bang na gen hiam cih leh, i theihsa hi ei. Hih Daniel nuntakna i theihsa. Daniel pen kumpipa in ah thupi sa in ah, a lawmte sangin ah, a lawmte gel sangin ah amah pen tavuan na pia zaw in ah, na it zaw citciat se hi ve Daniel pen. Ahi zongin ah hih a lawmte gel in ah bang i ci tam aw, hong hek in ah, hong haza in ah, hong hek tak ciang Daniel pen thuman ngiat, Daniel pen citak ngiat. Ahih ciangah amau pen a mawhzon nading zong zong, Daniel pen mawh nading zong zong in. Ahi zongin ah Daniel pen amah a mawhzon nading pen aman mu vet lo, amau mu vet lo ahih ciangah, hih peuhmah hih Daniel mawh nading, ama thuman lohna, ama i cihtak lohna om vet lo ahih manin ah, hih pen bang cih leng amah kimawhzon thei ding hiam ci-in ah, a lawmte in ah a zon tak ciangin ah, hih pen biakna lam tawh hih leng pen amah pen kimawh kizong thei ding hi ci-in ah Daniel te a lawmte gel in ah na na man hi. Tua tak ciangin ah a lawmte in ah kumpipa kiangah, kumpipa aw, ni 30 sungin ah hih nangmah mai-ah hong kun lo a om leh tuate pen pumpinelkai huang sungah khia ding hi hang ci-in ah amau na kikum uh hi. Tua a kikup tak ciangin ah kumpipa kiang ngen tak ciang, kumpipa zong thukim ci ni a tuam in ah. Tua a thukim tak ciangin ah kumpipa in laite hong hawm ta ci ni maw. Laite hong hawm ta in ah, tua tak ciangin ah Daniel zong amah thuman citak, a mawhban nading khat zong kizong thei lo, kimu thei lo. Ahi hang, aman a thuman a thutak banah Pasian, i biak Pasian pen na bia tiuteu lai. Tua mun sanah kumpipa mai-ah a bia lote, humpinelkai, humpi khuk sungah khia kikhia ding a cihna mun panin ah Daniel pen thuman thutak bek tham lo, Pasian, ama Pasian, a nungta Pasian mah hong bia tiuteu, tua mun panin amaute in hong man uh hi. Tua hong man tak ciangin ah amaute in humpi khuk sungah hong khia, tua min gen ni. Humpi khuk sungah hong khia tak ciangin ah hih lai munah bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh, Daniel in thuman in citak tiuteu in bangzah ta in ama i hoih lo nading ngen ta mah leh, mite in khoihkhoih ta mah leh, mite in susu ta mah leh, mite in hekhek ta mah leh, thuman thutak a amah a ding Daniel mihoih ahih manin ah tua humpi khuk sung na leng panin ah mate Pasian in honkhia hi zen ahi ve. Tha ka ngah dan maw? Tua ahih ciangah hih i Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, thuman mi a thuakna a tam hangin ci, tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi ci ngiat e. Amen. Hih lai munah nakpi takin i mihingte i nuntakna sungah a thupit dan. Tua khit ciangin amah in a thuman mipa kem a, a nguh khat zong kitan lo hi ci. Tuni hih lai munah Daniel zong a lakkhiat tak ciang mate a tom a gen hi, a lakkhiat tak ciang a pum tungah themcik zong liamna om lo ci zen ahi ve. Pasian in a kepbit dan, Pasian in amah a zahtak mite, Pasian in amah a it mite, Pasian in amah a thu a mang mite pen Pasian in a kepcing tinten dan. Tua hi cianga Daniel pen bangmah vet ci lo hi ci mawk hi. Tua hi cianga i Lai Siangtho in zong, tuni in zong, eite zong mate, tua bang dingin ah Pasian hong deih mahmah na na hi hi cih pen a thakin kiphawksak phapha nuam hi hang. A thuman, Pasian mai-ah midik na ngah theihna, Pasian mai-ah mihoih, mi siangtho na ngah theihna hi leh Jesu hang bek hi a. Tua khit tak ciang a nungzui in ah Pasian zahtak ding Pasian in deih hi. Amah zahtak mite deih hi. Tua munah Daniel zong na kihel ahih manin, Pasian zahtakin, citakin, thumanin, Pasian bia tinten ahih manin, Daniel zong bang mun ban munah kihek, kihek suk, kihek to in ah, humpi khuk sung na lengah kikhia in ah om ta mah leh zong, Pasian in a pumpi tung malkhat zong liam lo in ah Pasian in na na kem veve hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam ngiat hi hang. I Pasian in i zahtak a, ama thu i zuih nak leh maw, hong kep tinten dan, hong hum tinten dan tuni takin ah tua thu ngen phapha nuam hi ing ci. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, tua khit tak ciangin ah Daniel pen amah a hekte maw, amah a hekte pen amah a kilakkhiat tak ciangin ah kumpipa in tua humpi sung a khiat tak ciangin ah bangci amaute pen, a zi a tate a khiat tak ciang amaute pen bangci kam kha suah zen hi ci zen ahi ve. Ute naute, i nuntakna sungah maw, nakpi takin ah zong lauhuai na dinmun zong om thei. Tua khit ciangin ah i Pasian pen a thei ciang bek hi lo a maw taw, a thei ciang bek hi lo a, zahtak ngiat a, it ngiat a, a thupiakte a zui ngiat dingin ah Pasian hong deih ngaungau ahihna ngen phapha, ngen phapha nuam ing ei. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah, 22na gen nuam ing. Topa in ama nasemte honkhia a, ama bel mi khat beek ngim kipia lo ding hi ci. Topa in ama nasemte honkhia a, ama a bel mi khat beek gim kipia lo ding hi ci. Amen. Tuni in ah i Pasian in amah i belh tentan ahih nak leh Topa'n hong kembit ding ahihna zong tuni in ah hih 22na sungah tuni kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen nuam phapha ka hiam cih leh, i nuntakna sungah maw, zen ciang mahmah zong i pau ding, i ngamta ding, i hihkhialh ding tampi tak om thei e. Tuate munah i thumanna, cihtakna bek hi lo, bek hi lo in ah, tuate ei ci le sa tawh i zawh sawm a leh leh i zawh loh hun tam lo ding. Tua pen Pasian in deih hi. Pasian in a thuman deih hi mate. Tua khit ciangin ah Pasian amah biak ding, amah mah i zahtak ngeungeu ding deih hi cih pen, ama thupiakte mah i zuih ngeungeu ding deih hi cih pen tuni in ah kigen phapha nuam hang. Tua khit tak ciangin ah tun a tungah tang 10na hong kahto leuleu ning ei. Tang 10na, 34na, tang 10na bang na ci hiam cih leh, humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a ci e maw. Tang 10na, humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi ci. Khatvei hong sim lai ning. Humpinelkai khanglaite in a kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi ci. Hih lai munah humpinelkai khanglai ci e. Tuate in gilkialna kisapna, tuate pen ngaihsun lo cin, humpinelkai khanglaite pen amau a thahat penpen laitak uh e. A thahat penpen laitak uh, amau a duh a deih uh ngamsate na leng zong a man ziauzo, a thahat mahmah. Amau pen a thahat mahmah bek tham lo in ah, amau duhduh a ten zawh laitak uh ahi ve, humpinelkai khanglaite pen. Leitung ci le sa tawh ngaihsun leu, amau kisapna nei kei le kilawm e. Khanglai hi ven, amau a ut ut a sep theih hun, a ut ut a bawh theih hun, a nek theih hun uh laitak uh hi. Ahi zongin ah kisapna le gilkialna thuak hi ci dih zen e. Maw, kisapna le gilkialna thuak hi ci. Mihing ci le ta tawh ngaihsun lem, kisapna thuak kei le kilawm, gilkialna thuak kei le kilawm e maw. Gilkialna thuak kei le kilawm, kisapna thuak kei le kilawm e. Ahi hang humpinelkai khanglaite gilkialnate thuak hi mawk e. Tua ciang kisapnate nei hi mawk. Tua ciangah i mihing nuntakna tawh ngaihsun leu cin, hiah hi thei lo. A hiang Pasian kammal in tuate thuak hi ci. A hiang bang na gen hiam cih leh, Topa a zongte in a hoih a kisap uh om lo hi ci. Hih lai munah Topa a zong, Topa sungah na hoih khempeuh om hi cihna hi ve. Amen. Topa sungah na kisap khempeuh, na lunggulh khempeuh Topa sungah om hi a cihna. Amen. Topa in tua teng khempeuh nei hi cih nopna hi ve. A hiang humpinelkai khanglaite in amau kisapna nei. Leitung ci le sa le a tuamtuamte i ngaihsut le bel kisam tawntung ding, lungkim ci om ngei lo ding, huaiham toto ding, huaiham toto ding kihi mai. Ahi zongin ah, Pasian a zongte, Pasian thu sungah pen kisap bang om, a hoih a kisap ci se lai hi lai munah maw. A hoih a kisap uh om lo hi ci. A hoih lo ci lo, a hoih a kisap uh om lo. Ei pen i deih pen a hoih vive ei ve. Tuate a kisap uh om lo hi ci ci ciat e. Pasian a zongte, tua ciang Jesu sungah, Pasian sungah na hoih bek om. Thupha om ahi ngiatna, i kisapte, i lunggulhte, i deihte om ngiat ahihna hih Lai Siangtho in hong gen ngiat hi cih pen tuni-in ah gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah hih Late 34 tang 1 panin ah tang 22 dong a omna sungah tuni-in ah a diakin ah mate, David kumpipa, David pen ama brand ahi ngiat mate, Topa phatna hi ngiat. Tuni-in ah tua ding zong kihawm sawn nuam ngiat hi hang. Amen. Topa phatna pen khat veivei ciang i tate bek ahi zongin ah, i kim i pam in hong gen ahi zongin mate, lawmte khat bangin bang ci hiam cih leh, tha le ka ngah mahmah, kei bang kisuang lua e, mawtaw a kibang sitset nih om hi ci e. Tua pen mawtaw a kibang sitset nih om ahih ciang khat pen siang sitset, khat pen nih na ahih ciang a siang pen a muh ni na, oi, tua hei ci thei lian hi ci e. Hi ci ngen nopna, i ngen nopna bang hiam cih leh, i nuntakna sungah mate, i zat e. Pawlkhatte amau brand pen sianthona na hi ding e, na thei uh hia? David pen ama pen Topa phatna hi ngiat. Topa phat ding hi den kei. Tua pen ama brand maw. Tuni tak ka hun zat pen ama brand hi ngiat. Na ciang a pawlkhat pen a bang ci ding a, mi telsiam ngiat e, mi telsiam ngiat. Nena siama hau nia ngen mah bangin ah pawlkhat pen hong pau limlim tawh i lungnuamsak ngiat e. Maw, ei i lungkham mahmah laitak kei bang pen tua dan khawng a siam lo na mi pha deuh kai ciang a, khat peuh in ah, kei pen kamsiam lo lo na hiang, khat peuh in kamsiam hong hi na, ka lungsim hong hi hiathiat thei le ka lungsim pen dai dekdek i bang ne, dai hiathiat thei e. Tua ciang a tua dan a kam a pau hiathiat thei om e. Tuate amau brand ai ve. Amau pen hi hiathiat a pau thei. Tua ciangin ah pawlkhat leuleu ciangin ah, i gen mah bangin mate, pawlkhat ciangin ah, kei bang ngaihsun kha, oh, i tate in ahi kei leh mate, i zi in ahi kei leh i pasal in ei pen bang a hong mu tam. Oh, mi Lai Siangtho khat khawng a muh ciang, oi, ka nu brand hong ci tam, ahi kei leh, oi, ka pa brand ahi ta ei khawng hong ci tam ci khawng ngaihsun kai ve. Tua ahi kei leh, a hanghang khawng mate om ciang, oi, i nu zong hang ei, i pa zong hang ei, hong hi vatvat khawng hong ci tam ci khawng. Tuni-in ah nang bang na hi hiam maw? David in ah amah Pasian phatna hi ngiat e, amah a pen Pasian phatna sungah na khempeuh kicing a, Pasian phatna sungah, Topa sungah na khempeuh om ngiat, na hoih a kici i kisap khempeuh Topa sungah om ngiat ahih lam tel ngiat in ah, mu ngiat in thei ngiat bek tham lo in ah, tua thei ahih manin aman Topa zahtak thei, Topa thupiakte zui thei. Tua ahih manin tua bangmah in Topa in zong amah pen, amah a zahtak mite kimah ngiahphual sat a kep mah bangin, tuni-in nang le kei zong Topa zahtak a, Topa thupiakte zui a, Topa i deih bang i ngamtat zawh a ahih leh i kim i pam ah vantung mite in giahphual hong sat dingin ah, i kisap hunhun a tuate hong huh, hong panpih ding, hong koih ding hi cih pen tuni-in ah gen phapha nuam ing. Topa in mimal khat kim ciat a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen.